Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Il y a un retour d'écoute, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi i ɣ-d-yeḍra, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen bac ad d-nawi isallen-nneɣ n wass-akini n 14 novembre 2021. Surfet-iyi kan, ilaq ad regliɣ ṣṣut-akini, acuɣef, ah, j'ai compris, ẓriɣ acuɣef, ẓriɣ acuɣef, voilà. Voilà. C'est terminé, kullec iruḥ. Twalam, ttsellikeɣ-tt même la technique. Ihi akkagi, surfet-iyi, ad wen-iniɣ azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, nsemma-yas diɣenni news et commentaires, s lferḥ, journal, news, et cetera. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec ass-akini, u llan wid, akken qqaren akkenni, iẓẓayen mliḥ. D'ailleurs, ad nebdu imahat fell-as s wawal i d-yewwi Mass Crif Mellal di tilivizyu n YouTube, Taddart TV, i d-tettwalim akka d akkenni, neṭṭef-d une capture d'écran kan pour illustrer, u diɣenni bac ad nehder ɣef tilivizyu-akini, akka i d-tettwalim. Donc, yewwi-d awal ɣef wayen i t-yeɛnan, ɣef wayen yeɛnan la JSK, akka d-tettwalim ɣer tama-s, surfet-iyi, parce que techniquement, aṭas, aṭas, aṭas iɣeblan i yettilin. Donc, tadwilt-agi, Crif Mellal akked Ferḥat Sayej n Taddart TV, qqaren-as tasgilt Awal-nwen neɣ l'émission Awal-nwen. Yewwi-d awal d yiwen, yewwi-d yiwen, surtout aṭas leḥwayeǧ i f-d-yewwi ɣef la gestion-ines, ɣef la gestion actuelle, la direction n la JSK ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Di taggara, yesteqsa-t Mass Sayej, yenna-yas: "Keččini, est-ce que tenwiḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer la JSK neɣ xaṭi?" D akini i d-yefka la sentence en quelque sorte. Donc, yenna-yas: "Ur d-ttuɣaleɣ ara, ḥaca ma yella ad d-yili l'ouverture du capital." Lmeɛna-s, akken qqaren, teddez tebrez, Crif Mellal yumen belli ur d-ittuɣal ara, ḥaca ma tella-d l'ouverture du capital, u mbeɛd dinna d taqsiṭ nniḍen. Ayakini, bien sûr, aṭas n wid i t-ittabaɛen, i t-iḥemmlen, i t-ittsutunin. Bien sûr, awal-agi d-yenna, ad yeqwu fell-as lhedra, ass-a, d uzekka, d wayeḍ, d wayeḍ. Ay xaṭer ur bnan ara akkagi, aṭas i nwan ad d-yuɣal s les procédures judiciaires, et cetera. Mais meɛna ad ibin belli ula d netta yeqqel-d à la réalité, la société, elle lui échappe en quelque sorte, dayen, donc, ḥaca ma tella-d l'ouverture du capital, yezmer imahat s yidrimen ara d-yejmeɛ, d wid iṣerref, aṭas leḥwayeǧ izemren ad d-tili, anda diɣenni les actionnaires, akken teẓram, les sociétés sselḥayen-tent les actionnaires, d nutni i yettnomin le conseil d'administration. Les actionnaires zemren ad beddlen ɣef lfayda-nsen, parce que i tmura n berra, les actionnaires, ma yella ibeddel ṛṛay, yezzenz les actions, ulac lɛib deg-s, yeɛni, ḥaca ɣur-neɣ i d lɛib. Ɣur-neɣ d lɛib, waki yezzenz, ay xaṭer même aznuzu-nni, les actions, imahat yettili-d s tuffra, ur d-yettili ara publiquement, ur d-yettili ara aṭas n leḥwayeǧ yeɛnan tamsalt-akini. Donc voilà la déclaration choc n wass-akini, mebla ccek, wid yettabaɛen akkit Crif Mellal ad bdun ad réagin amek i d-yeḍra wayakini. Yenna-d, yerra-yas i Mass Ssaǧi, yenna-yas ur d-ttuɣaleɣ ara ɣer la JSK, Ferḥat Sayeǧ, nniɣ-d Ssaǧi, Ferḥat Sayeǧ n Taddart TV, yenna-d donc ur d-ittuɣal ara ḥaca ma yella tella-d l'ouverture du capital. Donc ad yili les procédures-nni judiciaires akkit, imahat dayen wwint aḥric nniḍen, anda tura d la direction i yellan ɣef uqerruy n la JSK, Mass Yazid Yarican akked le conseil d'administration-ines, d nutni tura ara iqablen tilufa. Bien sûr, aṭas iɣeblan i yettilin, mais d wakini. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini, donc Crif Mellal, surtout la déclaration-akini. Ad d-nini kan aṭas n lehḍra i d-yewwi, ama donc di la chaîne akini Taddart TV, d yiwen l'entretien neɣ une interview i yexdem ɣef teɣzi n ssaɛa u 37 dqayeq. Teɣzi ɣef ssaɛa u 37 dqayeq. Awal i d-yewwi ɣef waya, ma tkecmem ɣer la chaîne akini Taddart TV, ad twalim yenna-t-id imi tewweḍ ssaɛa u 3 dqayeq. D acu kan, mbeɛd imi d-yella le live ɣef, donc, ayen i d-yewwi Crif Mellal di l'entretien akini, imi d-yella le live akini, u mbeɛd rziɣ une deuxième fois ɣer la chaîne, nniɣ-as ma d afeɣ l'entretien-nni, ufiɣ-t ur d-yettbin ara. Balak, mais mazal-it sur YouTube. D acu, mazal ur d-iban ara, balak c'est une gestion n la chaîne-nni, amek i tt-ttwalin wid ibedden ɣur-s. Donc voilà, di dqiqa, di ssaɛa tamezwarut u 3 dqayeq u 11 les secondes, dinna i yebda ihedder-d, yenna-d belli ur d-ittuɣal ara la JSK, ḥaca ma l'augmentation neɣ l'ouverture du capital, voilà d acu i d-yenna Mass Crif Mellal. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, bien sûr, tzemrem ad truḥem ad twalim. Yewwi-d yeɛni awal ussan akini, waḥed, tura acḥal akini, waḥed tlata diɣenni les pages, neɣ snat les pages, nwala snat les pages au moins, ixdem des entretiens yid-sen, yewwi-d awal diɣenni, yuɣal-d akkit ɣef isteqsiyen, ayen i t-steqsan akkit, voilà. Donc, nezmer ad d-nini Crif Mellal ass-akini yanonsi-d belli am wakken c'est terminé, ḥaca ma yuɣal-d s ttawil nniḍen, donc l'ouverture du capital, l'augmentation du capital, amek ara d-yili, lweqt ara d-yili, wara t-ixedmen, amek ur neẓri ara, bien sûr. Voilà. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Asali principal i f ara d-nawi, bien sûr, ass-akini diɣenni, mbeɛd tamsalt-akini n Crif Mellal, d awal i d-yewwi Mass Yazid Yarican zdat tɣamsa ɣef rezzu-yakini ɣer tmurt-ina Eswatini neɣ Swaziland, ilmend teqbuct la CAF. Donc, akken teẓram, la JSK ad turar ass n 28 n waggur-akini n novembre. Donc, yella weɣbel, bien sûr, aɣbel n tmesrifegt ara ten-yawin, donc, d timesrifegt spéciale, tettkellif aṭas, 3 imelyaṛen, bla ayen nniḍen. Donc, nesla-yas i Mass Yazid Yarican, yenna-d ad terzu la JSK à partir du 25 akini, donc ass n 25 akini, ass n lexmis, ara teqleɛ syakini di tmurt n Lezzayer, ad turar ass n 28 d ass n lḥedd, umbeɛd sin ɣas, neɣ, normalement, neɣ, voilà, 28, donc, ad turar, surfet-iyi ad vérifier la date akini, tiswiɛin, donc, 28, dimanche, le 29 d lundi. Lundi, ad d-yuɣal le vol spécial akini, s yihina, donc ad taweḍ ad theggi yumayen, 25, 26, 27, 28, ad turar, u sin ɣer-s ad d-tuɣal azekka-nni ṣṣbeḥ, ad d-tuɣal, balak ad d-tuɣal deg yiḍ. Voilà, c'est un long voyage, yebɛed aṭas, l'Afrique du Sud, gar l'Afrique du Sud akked Mozambique, ɣezzif, ɣezzif, acḥal de milliers de kilomètres, bla ccek ad xedmen des escales, xaṭer ilaq le kérosène i winat, i tmesrifegt. Donc, voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican ɣef temsalt-akini. Ad d-smektiɣ kan belli tarbaɛt i twala tura la JSK qqaren-as Royal Leopard FC, tmurt Swaziland, Eswatini, i d-innulfan deg useggas 1984, tetturar s yiwet la tenue bleu et blanc, tesɛa annar qqaren-as Simunye Park, yettawi 30000 imekwan. Voilà, nniqal tekka-d, tewwi championnat, donc tekka-d di la coupe de la Ligue des champions africains. Taggara tilimini-tt s yiwet terbaɛt n l'Angola, umi qqaren Sagrada Esperança. Sagrada-agi terbeḥ-itt deg wakal-is, 3 yiswiyen ɣer 1. Deg unnar-is, waqila texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Voilà. Aṭas les titres i tewwi di tmurt-is, titre champion en 2006, 2007, 2008, 2014, 2015, 2016 akked 2021. La coupe, neɣ taqbuct n tmurt akini, tewwi-tt deg useggas n 2007, aseggas 2011 akked 2014. Tamurt-agi d tamurt tamecṭuḥt, tesɛa azal n 17363 les kilomètres carrés. Imezdaɣ tesɛa 1104479 imezdaɣ. Voilà. Leḥkem-nsen, c'est d ayennat, d agellid, agellid absolu, c'est-à-dire iḥekkem akken iwala. Bien sûr, d lecɣal-nsen, neɣ amek, neɣ werten-t-id deg zik. Dɣa agellid-nsen qqaren-as Meswati wis tlata. Meswati wis tlata. Donc, voilà d acu ara d-nawi ɣef temlilit akini. Nettkemmil, bien sûr, nettkemmil, nettkemmil, ad nkemmel ɣer wayen nniḍen. Tanemmirt. Tura ad nuɣal, bien sûr, ar tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda tarbaɛt n la JSK attan tettheggi i temlilit tamezwarut ara d-yilin dakini, tamlilit tis snat, lḥaqiqa, tamlilit tamezwarut anda imferrǧen imahat ad kecmen. Donc, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ yettheggi tirebbuyaɛ akini bac ad rzunt ar dihina ɣer Eswatini akini, la Coupe de la CAF, akked temlilit tilɣuɣa dakini, ass n lǧemɛa yakini, ɣef 5 tmeddit, la JSK contre l'RC Arba. Voilà d acu temlilit yellan, ad d-ilint tlata, snat temliliyin nniḍen ass lǧemɛa yakini, Muludya Wehran akked Sṭif, Hilal Celɣum Lɛid akked la JS Ṣawra. Ma d timliliyin nniḍen tilɣuɣa, ad d-ilint merra ass n ssebt, Lwidad n Tlemsan contre CSC, CRB contre l'Olympique Lemdeyya, l'ASO Chlef contre Nad, Magra contre PAC Paradou, l'USMA contre l'US Biskra, akked Relizane contre l'MCA. Voilà le programme amek ara yili. Donc, normalement, tarbaɛt ara yuraren dakini, neẓra kan di temlilit iɛeddan gar la JSK akked l'US Bni Dwala, d tarbaɛt i d-yennulfan, d tarbibt tin yellan. Donc, normalement, Remḍan ad yurar deg umkan akken yurar akkagi contre Bni Dwala, axaṭer yettheggi-t l'entraîneur. Aṭas, llan kra ketben-d belli ataya dduxa yettxeyyir les matchs, mais wid ifehmen, aṭas n wid i tt-ifehmen belli Mass Ṣwayeḥ yebɣa ad t-iheggi, ad yili remplaçant neɣ akk principal contre tarbaɛt akini i ɣur ara rzun ar dihina, ar tama n Eswatini. Donc, Remḍan, Geṭṭal, Ben Sassi, Ṭaleḥ, Cixi, Uqasi, Muǧib, Bumecra, Ḥerrag, Ben Saḥa akked Mwaki. D wikini ara iqablen le RCA. Dakini, ad nesmekti kan, rebḥen l'US Bni Dwala s 5 yiswiyen ɣer ulac. Geṭṭal yewwi-d yiwen, dqiqa tis 10. Muǧib yewwi-d dqiqa tis 21. Mwaki di dqiqa tis 58. Ṭaleḥ di dqiqa tis 64. Akked Mwaki, Mwaki atan yeḥrec mliḥ, di dqiqa tis 84. Voilà. Ma d tarbaɛt, bien sûr, ara yerzun ɣer dihina, ɣer tama n Eswatini yakini, bla ccek d tin i d-ileɛben contre CRB Tizi Uzzu, neɣ l'ex-ASTO, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, wikini Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Buḥkak, Karrum, Ben Zayed, Lɛurfi, Ilihum, Meddan, Ɣanem, Mnezla akked Ɛerfi. D wikini i yuraren le match-nni contre, timlilit-nni contre CRB TO neɣ la STO, bien sûr, llan les remplaçants. Wwin-d iswiyen akini Meddan akked Ɛerfi, Meddan dqiqa tis 15, ma d Ɛerfi di dqiqa tis 62. Les remplaçants, Neccaṭ, Ḥadid, Remḍan, Ben Belɛebbas, Xalfawi, Nayt Salem, Merrazi, Ben Celluc. Donc, tura, wakini, ad d-ibin anwa ara yessélectionner l'entraîneur i d-tettwalim akka ɣer tama-inu ar dakini, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, il est très actif sur le banc, asmi ara yebdu ad ḥemmun les matchs. Donc, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Balak kan un petit mot ɣef le classement. Le classement, akka t-id-tettwalim dakini. Biskra attan deg umkan wis amenzu s 9 tneqqiḍin, terbeḥ akk timliliyin-nnes. Sin ɣer-s Lmuludya n Lezzayer, 7 tneqqiḍin, l'Olympique Lmedya, 7 tneqqiḍin deg umkan wis tlata. La JS Saoura deg umkan wis setta, d wis rebɛa, 6 tnuqiḍin. Paradou deg umkan wis xemsa, 6 tnuqiḍin. Nnehd deg umkan wis setta s 5 tnuqiḍin. Sṭif deg umkan wis sebɛa s 5 tnuqiḍin. L'USMA deg umkan wis tmanya s 4 tnuqiḍin. CRB deg umkan wis tesɛa s 4 tnuqiḍin. CS Constantine 4 deg umkan wis 10. JSK attan deg umkan wis 11 s 3 tnuqiḍin. Sin ɣer-s Lmuludya n Wehran, 3 tnuqiḍin, 12, deg umkan wis 12. Akka d-tettwalim diɣen Lwidad n Tlemsan attan deg umkan wis 13 s 3 tnuqiḍin. Relizane, 3 tnuqiḍin, attan deg umkan wis 14. Sin ɣer-s d Cclef, 1 tnuqiḍt deg umkan wis 15. Ḥseb akkenni armi d taneggarut, 16 Magra, Celɣum Lɛid, donc akked RC 4, twalam, 15, 16 akked 18. Voilà le classement i d-tekki la JSK. Bien sûr, i seg yebda le championnat, ilaq ara yiwen ad d-yini, imi ara txeẓreḍ dans l'absolu, la JSK tewwi-d 2 tnuqiḍin berra n unnar-is, wwin-as 2 tnuqiḍin deg unnar-is. Ad s-nini téquilibré, am ticki texṣer-d yiwet temlilit berra, voilà, c'est tout. Mais sinon, c'est normalement, c'est un bon résultat. Ilaq ad kemmlen akkagi. Voilà, d aya i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini. Nettkemmil, nesɛa kra isallen nniḍen, bien sûr, ad ten-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Tteswira-yakini i d-iffɣen di internet, akka tettwalim, d tteswira i d-iffɣen di internet, anda i d-tettwalim imyuraren iqdimen n la JSK, yekkan-d deg yiwen n le tournoi deg Uqbu, di taddart Teslent, di tama tɣiwant n Yiɣrem, normalement, donc, ikkan-d yiwen n tournoi dihna, mlalen-d akkit dinna, xedmen un match amical akked les anciens terbaɛt n Teslent i d-yezgan sennig Yiɣrem d asawen, ssneɣ amkan-nni, voilà, d tamurt uzemmur, donc, xedmen-asen, bnan-asen yiwen wennar d lɛali-t, donc, à l'occasion n l'inauguration-nnes, rzan ɣer dinna u ḥeḍren-d, akka tettwalim, d akini l'équipe n la JSK, les anciens n la JSK, ma tɛeqlem-ten akkit d akini. Donc, ikkan-d di temlilit akini. Bien sûr, Mennad d amezwaru i d-ittbinen mliḥ, i neɛqel mliḥ. Voilà, bien sûr, Mennad, il est plus connu. Wiyaḍ diɣenni, Mennad diɣenni, il a gardé la figure-ines, amek i t-nessen, yettbin-d, ur ibeddel ara aṭas, xas yettumɣur, kan yettumɣur akkit, mais voilà, c'est une bonne chose, akka imyuraren n la JSK irezzun ɣer tudrin bac ad mlilen d wid ten-iḥemmlen. Dima deg wayen yeɛnan les hommages, tteswira-yakini i d-iffɣen, i ɣ-id-iwwḍen s ttawil n Facebook di Mɛesker. Mɛesker anda rran tajmilt, akka tettwalim, Lexḍer Bellumi akked wiyaḍ nniḍen, imyuraren nniḍen, rran-as tajmilt i Mehdi Serbaḥ i yewwḍen leɛfu Rebbi ussan-agi iɛeddan. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, donc, nenna-yas ad wen-id-npartaji quand même l'information akini, u diɣenni d acu i d-yellan. Nettkemmil. Ad nuɣal ɣer temlilit i s-tettheggi terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin ass n ttlata-yakini ɣef 5 tmeddit deg unnar Mustapha Tchaker di Blida. Di Blida, donc, ad d-tili temlilit-akini contre, gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked le Burkina Faso. Ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen, iḥemmu ugerbuz gar temliliyin-akini, donc, gar trebbuyaɛ-akini, kul yiwen amek i yettgalla deg wayeḍ, kul yiwen amek iḥeqqer wayeḍ, kul yiwen amek i yettgalla deg wayeḍ. Ad nuɣal kra isallen kan akka s lemɣawla, d aɣbel i tekcem terbaɛt Lmuludya Wehran, akka tettwalim, mačči ḥaca kan la JSK i yesɛan iɣeblan-akini, les sociétés-akini. Donc, Mass Meḥyawi, le président du conseil d'administration n Lmuludya Wehran, llan wid yeṭṭalaben bac ad iruḥ, ay xaṭer lɛalaqat qqlent diri-t gar-as akked kra, akked d les supporters. Ssawḍen ami di Lemdeyya yiwen yefka-yas abeqqa, nwala-t di yiwet la vidéo. Donc, nnan-as, llan wid i d-yewwin awal ama di Lheddaf TV ama di la presse, ṭelben-as, nnan-as ilaq ad tdémissionniḍ, voilà, u ad truḥeḍ. U en même temps, asleɣmay n Lmuludya Wehran, Ayt Judi, ad yili netta diɣen ijbed iman-is. Ijbed iman-is, voilà. Ha-tt-a lḥala n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, les démissions, les pressions, akka, ur zmireɣ amek ara tebnuḍ le football, akkagi. Ad d-nini kan diɣen ula di Sṭif, attan lḥala mazal ur terkid ara. Lkuki mazal netta, Lkuki d asleɣmay n Sṭif, atan mazal-it deg umkan, meɛna aṭas n wid i t-yettpusin bac ad iruḥ. Wiyaḍ qqaren-as ilaq ad teqqimeḍ. Voilà, llant snat trebbuyaɛ, Ḥalfaya akked Buɛawd, hedreɣ-awen-id déjà fell-as. Wikini bedden ar tama n Lkuki, Serrar akked wiyiḍ bɣan ad iruḥ. Ruḥ tura, frut-tt temsalt-akini. Donc, bɣa ad d-nawi tamsalt-akini. Ma nuɣal-d ɣer la FAF, la FAF niqal tessufeɣ-d un communiqué anda i d-tenna ass n 21 novembre akini ad d-yili unejmuɛ n trebbuyaɛ, bac akkenni ad walint le système de compétition ara xedmen akka dans une année. Ɛla ḥsab akken t-id-nnan, nnan-ak, la Ligue 1 ad tesɛu 16 trebbuyaɛ, rebɛa, lmeɛna-s rebɛa ad ṣubben, ad d-alint snat. Ma d la Ligue 2, donc ad tesɛu deux groupes n 32 trebbuyaɛ, deux groupes, bḍu-ten ɣef sin, 16, 16. Ma d le niveau d'Interligue, ad ilin deg-s setta n les groupes. Voilà. Deg wayen yeɛnan le système akkit i d-itteddun, yeffeɣ-d ass-akini yiwen un article, yewwi-t-id Mass Samir Lɛemmari, akka tettwalim dakini, yenna-d kima gulnaha. Donc ad yili weɣlif ilemẓiyen d waddal, yeḍleb akken les assemblées générales extraordinaires i d-yeṭleb le président la FAF ass n larebɛa iɛeddan, d yiwet la séance de travail i d-yellan di ass n premier, i d-yellan yiwet n temlilit, donc yenna-d belli la FAF tɛedda lḥudud-is, ɣef wayakini, les AGEX-nni, les assemblées générales extraordinaires pour les ligues, LFP, LNFA akked LIRF, yenna-d mebla ma ur yeqbil ara le ministère, donc pour la nouvelle mouture de statut soumis au vote des différentes assemblées. Donc, yenna-d ayakini ur d-yettili ara. Voilà d acu i d-yewwi. Lmeɛna-s, akken teẓram, niqal la FAF thegga-d tlata les assemblées, une assemblée ordinaire, une assemblée pour l'adoption des statuts, des bilans, akked une autre assemblée élective. Tinna ara yilin diɣen tesɛa aɣbel. Nesla-yas di tiliẓri n Lheddaf TV, nesla-yas i Meḥfuḍ Kerbadj, imi t-steqsan, nnan-as ma ad d-tekkiḍ di les élections, yenna-yas ur tezmireḍ ara ad d-tekkiḍ. Acuɣef? Axaṭer akkagi tura l'ALFP mazal yettseyyir-itt Ɛebdelkrim Medwar, lweqt ideg le mandat-ines ifuk. Yenna-d normalement, ticki yiwen ifuk le mandat-ines, ad iwexxer, c'est le secrétaire général ara yesselḥun la ligue. Netta mazal d netta yettkemmil, yenna-yas donc ma yettkemmil akkagi. Donc il fait sa campagne électorale sur du velours en quelque sorte. Yenna-yak donc le jeu est faussé. Yenna-d donc ad yili imahat gar leḥwayeǧ akk i yewwin akkagi le ministère réagit, balak d ayen yeɛnan tamsalt-akini. C'est vrai, yiwen ma ifuk le mandat-ines, ilaq ad iwexxer, c'est le secrétaire général, c'est l'administratif, d netta ara ijiren les affaires courantes, alamma tekker-d une autre AG. Voilà d acu ara d-nini, balak ad fakeɣ s kra n isallen nniḍen mxalafen akka dakini, tamezwarut tarbaɛt taɣelnawt A n Maǧid Bugra, akken teẓram texṣer contre la Nouvelle-Zélande ass n lǧemɛa-yakini, sin yiswiyen ɣer yiwen. Azekka ad turar nettat akked le Soudan Sud. Donc voilà, ad turar di les Émirats Arabes. Donc voilà, ad tt-nwali ɣef lewhi n 3:30 tmeddit. Voilà. D acu nniḍen i s ara nfak? Balak ad nfak s wayen yeɛnan le Covid. Le Covid mazal-it yella di tmurt-nneɣ, gar yiḍelli d wass-a, 97 yemdanen nniḍen i yuḍnen, 64 ffɣen di sbiṭarat ḥlan, 18 atna en soins intensifs, sebɛa wwḍen, leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, ma d wiyiḍ ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Ad d-nawi awal akka tettwalim le décor ass-akini d adfel. Lḥaqiqa d la photo d taqdimt, bac ad nemsefham mliḥ. Dqiqa, la photo taqdimt i d-jebdeɣ ɣef Ǧerǧer, ticki yewwet wedfel. Tura akka yewwet ɛla kulli ḥal, mais ur umineɣ ara yewweḍ akkina, mais yetteddu-d, tetteddu-d ccetwa. Voilà d acu, azekka mazal ad yewwet ugeffur, qqaren srabes tegnawt, qqaren belli azekka ad yewwet wedfel ɣef leɛli n 1700 lmitrat. Dagi Tizi Uzzu, tiseddarin n lḥamu ad ṣubbent arma d 10 degrés ṣṣbeḥ, ad alint alamma d 16 les degrés tameddit. Voilà, ḥadrewt iman-nwen, voilà, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-nwen akk i wid i d-ittɣiman yid-neɣ, i d-ittabaɛen isallen-nneɣ, nxeddem akken nezmer, on fait un effort de réunir l'information, de la présenter akka s ttawil akini i nesɛa, ad t-isdum Rebbi. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.